Premier ministre. Non. PM, mpamono malagasy. Mavandy. Tsika malizy. Venez. Zay commence izy koa olo maromaro igny za commence izy. Comme ça, olo jiaby maregny raha volaniko ty. Fôtiny jusqu'à ambassade de France boka ataony karaha olo mavandy boka. Verijery olo ataony fa tienne la différence entre projet PIC, projet PADEV, projet gouvernemental, tienne boka zegny. Venez. Comme ça, je vous explique tout. Parce que, za boka olo mikoragna amin'ny ambassade de France des fois. Voilà. Zay mikoragna, izy koa fa misy cérémonie karaha ry, zay mikoragna. Hainay raha jiaby, donc, zay tsy hankadalendreo. Voilà. Avia nareo, comme ça, ataotsika vidéotsika ty ataotsika voilà. Venez. Comme ça, je vous explique tout. Parce que, voilà. Mais ça, préparetsika tsara direct atsika ty niany. Olo jiaby mahay amizay. Bon, oui. Bon, allô, commencetsika. Za boka nahita discours nazy, ivolagna sa olo mikapokapoky volany, olo mivolavolagna tsisy raha vitandreo, mais za magnotany, ino raha hainy, mbola tsara jiaby, ino raha hainy premier ministre, PM, mpamono malagasy, ao Diego Suarez. Ndre volamena agnatin'ny coffre-fortnazy amin'ny ministère ao fo, tsy hainy fa ino raha hainy a Diego Suarez ao. Ampodiko, izy koa zay tsisy maire Jean-Luc Javoljara tao Diego Suarez, zay fa naty. Izy koa zay tsisy maire karaha Jean-Luc Javoljara tao Diego Suarez, zay fa naty. Azonareo zay, misy raha nipublieko tao, resaka karakory fagnamboaragna, lalagna karakory projet PADEV, karakory projet PIC jiaby igny. Fa nalefako tao zegny. Tokony mazava aminareo fa zay volaniko des fois, gasinaka tsy milamigny tsara fa izy nataoko en français, possible izy mazava aminareo amizay. Azonareo? Fa ambassade de France en personne, navy Diego Suarez, ni félicite son honorable monsieur le maire Jean-Luc Javoljara, tsy tiandreo niany ty, amboarindreo dossier, natoa ireo matoky maire Jean-Luc Javoljara io, ao antony. Ka aza volagniny fa projet gouvernemental io, iny tsisy raha azafady aminao monsieur le premier ministre. En 15 ans de service presque nataonao, ino raha vitanao ao a Diego. À part mamono vahoaka, à part mamitika vahoaka ny Diego, ino raha vitanao. Za magnotany hely fo baka. Fotony anareo olo miaraka aminao, abadoanao, iny fo mino raha volagninao jiaby. Fa tsy olo jiaby mino raha volagninao. Bonsoir tout le monde. Zay volaniko, anao tegna mavandy. Za possible fa anao tegna mamono Madagasikara io fa tsy andry hely. Anao tegna mamono Madagasikara io fa tsy andry hely. Gouvernement io tsisy raha pare, tsisy raha vitany. Za magnotany ino raha vitanao en espace de 15 ans ao a Diego Suarez. Tsisy raha raiky vitanao. Volagna aminaka hely fo. À part mamitika vahoaka volaniko aminao zegny, ino raha vitanao. Niany anao mikapokapoky mivolagna fa gouvernement nangamboatra raha ty. Projet gouvernement nde vola fo tsisy agnatin'ny trésor public ao. Nde vola fo tsisy aminareo
mbola angalarinareo koa volan'ny éducation fa tsisy, soi-disant andeha agnamboarinareo amanareo problème de délestage. Olo boka iemba nareo io, anareo fo mino vandonareo kone io fa tsisy olo mino vandonareo io. Ataonao menacenao olo jiaby, ataonao arrestation arbitraire. Zio ty Christian Fakanjo député tegna mivolagna zio andeha akadalenao, tu vois. Anao mandeha franchement izy koa misy de vrai psychiatre o Antananarivo mbo mandiana edy anao mizaha tsoro mavita amitanao fotony anao koa t'es un grand malade ma parole, hein. Ino raha vitan'ny gouvernement-nao io volaniko zegny en 15 ans, tsisy raha vitan'ny gouvernement-nao io. I maire aty amizay iagninao fotony tsy magneky raha volagninao. Izy koa zay tsisy maire io Jean-Luc Javolodrara io volaniko aminao zegny, zay Diego fa natamorognonareo dossier aminazy, izy tsy au contraire izy magnampy zay ary zay tsy miala izy. Ndre ino raha volagninareo, ndre ino raha volagninareo, zavanareo zio fa magnano propagandinareo. Or que izy koa zay zio fa nagnano propagandy, zay fa torinareo forognonareo dossier. Lalagna mitovy n'olo jiaby volaniko zegny, tsy nareo anareo tsy tompiny lalagna. Anao afarany Mamravatomanga ao, anao zegny ataony Luc Hervé, anao fa chien de salon-ndreo. Tu es à la botte de ce monsieur. Zay raha volagnina aminao arenao. Zay tsy magneky raha volagninao amizay afodinao, soit ataonao intimidation, soit ataonao arrestation, raha jiaby zegny ataonao. Donc à un moment donné, mpamono malagasy, tsy premier ministre, mpamono malagasy anao. Zava fo raha ataony rahalanao amy secretnao. Maty secretn'izy io. Maty secretny. Olo hafa agny fô kadikadalenao fa tsy zay aty akadikadalenao. Anao tokony menitra, anao voalohany tokony miala ao. Gouvernement-nao io tsisy raha pare. Anao voalohany tokony miala ao. Azao mba tsy maefa nareo reny Andry Rajoelina tseky niady tagny tato Masina tagny fotiny anao izy tsy agnaraka volagnanao anao amizay ambezany Mamravatomanga pression. Azao mba tsy mahay zegny. Dikan'izay ambilanao meranay, anao tsisy raha vitanao tao, anao koa ty volagna direct anao mandehana amin'ny ambassade de France agny mivolagna fa monsieur le maire io mavandy, izy mivolagna fa ity projet volan'ny commune o ary volany miaraka amin'ny la France miditra ao. Anao koa fa matsa zegny, anao Antananarivo ao fotiny tsisy raha hainao eky a Diego Suarez volaniko aminao zay, tsisy raha hainao ndre volamena agnatin'ny coffre-fortnao fo nivadiky vitsy hitanao ke hitanao raha mandalo a Diego Suarez. Tsy possible zay monsieur le premier ministre. Mbo mahaiza megnitra. Izy koa fa tsy vitanao, kaza mivolagna, kaza mitabatabaka zay boka publication-nao, kaza mitabataba. Miala moramora. Fa tsy meranay, olo magnano aminay, igny andeha ankaratrenao tany jiaby pour le nom de Mamravatomanga. Pour le nom de Mamravatomanga, izy andeha afodinao, izy andeha tadiavinao dossier maloto, miaraka amin'ny équipe-nao jiaby. Zay volagna tsy Andry Rajoelina mamono Madagasikara fa premier ministre Christian Hentsay mamono secret mamono Madagasikara. Miaraka Mamravatomanga io. Dikan'izay zava raha ataonareo zio volaniko. Hein? Zava raha ataonareo. Anareo fa commence propagande. Or que misy loany amin'ny propagande io. Anareo fa mangalatra départ.
izy koa indépendant bizio nangalatra départ zemboka Christian Fakanjo volagna aminaka zay ato fa vo intimidation volainy fa secrétaire anazy en personne fa andeha ataondreo intimidation koa olo jiaby ankadalenareo avandesanareo rano zay mbaka ao fa tsisy rano zay fa tsisy or ke Madagasikara misy rano fa izy nanjony gouvernement ny mpamony malagasy io PM io tsisy raha vita ao niany izy magnano mitabataba mandeha magnano sary mandefa message fotiny avy élection communale io fa endreo fa tsy resindreo Jean-Luc Javorijara io tsy resindreo izy koa to mazava transparent raha jiaby io tsisy anja aresendreo Jean-Luc Javorijara io ndjay izy tsy magnano propagande anareo fa mangalatra départ volako zay ndjay tsy magnano propagande izy fa lany fa enareo fa ato amizay olo magnasany vola izy pouvoir en cassation en état d'arrestation izy koa izy lany alefandreo PDS mais ankadalendreo olo jiaby ankadalenareo olo jiaby donc monsieur le premier ministre mba mahaiza megnitra ekipinao jiaby ao Diego Charest zao tsisy raha vitandreo mba mahaiza megnitra miala moramora anao koa fa navita izy koa anao navita mariny tsisy olo masaky mivolagna anao zio natoa olo mivolagna tsisy raha vitanao ao anao koa itaky monsieur le maire Jean-Luc Javorijara io direct anao misadressé amy la France fotiny projet PADEV andraiky piky io direct anao misadressé à la France mandeha ambassade de France ary anao volagna fa monsieur le maire aty mavandy fotiny en personne vidéo ny partageko betibetiky io vidéo ny partageko betibetiky io azao mba tsy mahay projet zegny tsisy olo tsy mahay projet zegny le problème raha io tsy vitanareo fotiny anareo gouvernement ao koa amezagna vola détournenareo vola jiaby détournenareo vola jiaby donc tsy matokanareo ambassade de France tsy matokanareo la France direct namezany commune olo atokisandreo Jean-Luc Javorijara olo tsy magnano ratsy olo magnano ramazava ino tsy tianareo fotiny izy tsy hidrika agnatiny fitafitikanareo kolokolonareo zegny tsy tianareo fa izy tianay ary izy tsy ambelanay ndre ino raha volagninao fa tianareo ino dossier andeha forognonareo andeha agnaboaka izy io fa tsy anareo feky boka atanao fa hidriky boka anao volagna fa gouvernemental projet gouvernemental nagnatsara Diego impossible volako zegny impossible zegny zay volako za ty volako magnano cérémonie izy koa fa avy eo ambassade de France avy eo olo maro maventy jiaby zay za mikoragna za boka olo curieux za resaka renseignement ino kapoka anaka za olo curieux resaka agnamboatra ino zigny base a Diego Charest zay za fa teo zay fa nikoragna zegny fa rengo projet zegny zay volagno resaka agnamboatra stèle des anciens combattants zay niaraka tamy monsieur le maire niaraka tamy gouverneur niaraka tamy préfet mais problème anao premier ministre mpamony malagasy ino raha vitanao en espace de 15 ans volako za megnitra volako aminao zay za koa la placenao za miala ataonao mandafo tanànany Diego jiaby olo boka avaratra jiaby nalafinao zegny tegna réalité olo boka avaratra afodianao za izy koa anao boka premier ministre zegny afodia gadje za zay mety aminao
Gaz tsy mahita, tsy magnano renseignement, gaz tsy comment ça, tsisy méga volagninareo zay, tsy mizaha ino raha mandalo, zay fo mety ribiribianareo. Fa tsy gaz jiaby andeha ribiribianareo. Anao mivolagna olo mivolagna, anao firy iska anao mivolagna pour dire des conneries. Iska anao mivolagna. Ndre anao ataondreo fimoazana ao. Antananarivo anao ataondreo fimoazana aby. Azova tsy mahay zay. Ataondreo karaha olo tsy nandeha l'école. Maro za tsy nandeha l'école volaniko zegny. Fa raha ataonao non, za tsy d'accord amin'ny raha volagnanao zay. Volaniko zay direct anao kaza mitaky mangala kisasa amin'ny monsieur le maire Jean-Luc Njavolodrara eky fa direct attaquenao ambassade de France. Attaquenao la France. Ambilanao monsieur le maire tranquille. Ambilanao miasa fa mahampy zay asanazy ary tianay i continuer asanazy. Bazary mandeha tsara. Lalagna mandeha tsara. Raha jiaby mandeha tsara Diogo Cerezo. Depuis que izy tio zava raha jiaby maloto ao. Olo mikaiky zava raha jiaby. Jusqu'à olo manao agnarananaka magnano vidéo. De za tsy haiko raha volaniko. Donc anao koa tia attaquer olo ka za atao kisasy monsieur le maire Jean-Luc Njavolodrara, maire Diogo jusqu'à présent, ary jusqu'à encore la prochaine fois. Fa attaquenao directement Macron, l'ambassade de France, olo magnamia izy projet io. Fa tsy izy attaquenao. Mais t'es un grand malade, ma parole. Franchement, t'es un grand malade. Pour dire des choses pareilles, pour croire à des choses pareilles, mais il faut sortir de l'asile, c'est pas possible. Nani zatakeno, ok, radiabu azomba tsy mahay zay volaniko zay. Zay ty volaniko, iska exemple, la amare, za fa mandeha cérémonie de ta la réunion eto. Za mikoragna amin'ny préfet, za mikoragna amin'ny député, za mikoragna amin'ny des maires et tout ça, za mizaha ino projet mandalo, fa karaha zegny aty. Karaha zegny koa a Diogo Cerezo, firy fois volaniko aminao zay miaraka monsieur le maire, zay miaraka amin'ny gouverneur, zay miaraka amin'ny préfet, zay miaraka amin'ny ambassade de France, zay miaraka amin'ny consul honoraire, zay miaraka amin'ny jiaby, zay miaraka amin'olo aby zay. Niany anao mivolagna fa projet gouvernemental. Ndea vola fo tsisy aminareo, projetnareo ataova projetnareo aboa rano. Va problème ny délestage. Anareo taon'olo fimoazana volaniko zay, magnano hira olo, olo mandeha magnano grève andeha arretenareo. Olo tsy magnano raha, olo mangigny magnano asanazy, ataonareo arrestation arbitraire zegny avao monsieur le maire azy io. Anareo amizay fa mangalatra départ resaka élection communale io. Anareo fa mangalatra départ. Olonareo amizay tsy volagninareo. Fotony anareo tompony lalagna. Anareo magnano zay raha ty ataonareo. Mbola mavandy koa raha tsy vitanareo zay anao à la botte de Mamravatomanga, olo jiaby amizay andesinao miaraka aminao. Amezanao pression, même bourra réglage andesinao miaraka aminao ne, azova tsy mahay zegny. Même izy tia agnano, tsy mavita magnano. Ah non, franchement, il faut arrêter. À un moment donné, il faut arrêter vos conneries. Eko anareo irongana, iska za mifao marandraigny volaniko ombiagna olo aby ty rongana e. Afa mivavaka, ombiagna. Faut anareo mamono Madagascar io anareo. Surtout gouvernement Christian Hentse io. Zava raha lanao, ino raha vita amin'ny secretnao? Secret mangigny, maty secret. Anao magnasary boka Diogo? Fa nahazonao taninao maventy be Asakaramo, lalagna mandeha aminao agny, amin'ny lalagna mandeha l'aéroport, fa vitanao. Tu vois? Zay fo eky raha vitanao fa izy koa resaka raha collectif, resaka raha social, a Diogo Cerezo, azafady premier ministre fa
tsisy raha vitanao tegna azafady aminao fa tsisy raha vitanao. Raha olona vita à Diogo Charez monsieur le maire Jean-Luc Zavolidrara miaraka amin'ny ambassade de France, gouvernement français magnamboatra raha madio mazava. Zegny tsy atiavanareo izy. Continuenareo fa izy mi-continue ary zay tsy mety manognona izy fo. Zay maizana maro olo mandefa message aminaka magname pression. Izy koa baka izy io fa arrêté, izy io izy koa fa élu izy tsy mavita mitondra. Izy koa ny tsisy raha vita namaizanareo izy. Izy navita fo. Izy mavita fo. Donc, Premier ministre, honte à toi. Et ça, tu me vois, non, tu ne mérites pas le respect. Un homme à vendre à la botte de Mamravatmanga. Izim commandano. Izim commandano vlankzin. Mamravatmanga im commandano. Atono zera metamze. Nianano mavandi. Mandefa message amin'olo magnano conférence anao mivolagna fa projet gouvernemental direct adressé à l'ambassade de France. Anao volagna amin'ny ambassade de France mavandy monsieur le maire Jean-Luc Zavolidrara ty volagna projet gouvernemental ataony fa projet ny commune io boka anao mahita fa azoviny mavandy. Atsika jiaby olombelogno mon frère, mais atsika mila miady, atsika mbo volezeka atsika ankadalendreo io. Premier ministre anareo zegny izy koa fa mivolagna raha vandy mavandy mamoriporogno zegny raha ataony. Nany izy volagna fa gouvernement nampadio Diogo Charez, gouvernement nampatsara Diogo Charez. Dikazeny navandy koa basa ambassade de France nandeha nivolagna fa i projet PADEP, projet PQ, projet communal miaraka projet ni financé par la France. Zay ty agnisan'ny volaniko zay témoin zay magnano cérémonie zay mikoragna amin'ny ambassade de France ireo mivolagna zegny aminaka. Za olo curieux boka. Izy nandeha jusqu'à tam bazar tay ambassade de France volagna zay matoko monsieur le maire Jean-Luc Zavolidrara continuer projet ty. Niany premier ministre en volagna fa projet gouvernemental ino raha vitan'ny gouvernement en 15 ans premier ministre ino raha vitanao a Diogo Charez mbo ambarazay boka. Tsisy raha vitanao. Anao mamono zay boka varatra jiaby ty anao mamono zay. Izy koa anao fo zay fa naty. Heureusement zay misy monsieur le maire Jean-Luc Zavolidrara io. De ino raha ratsy nataony fa zay fo fa hitanay maso raha vitanao. Hitanay agnatin'ny masonay, hitanay zay mizaha Diogo Charez izy tio io zavanay fa maloto zio Diogo. Or que izy tio raha jiaby mandeha mahitsy. Raha jiaby mandeha mahitsy. Izy tio zay on est orphelin. Non, franchement, Eric, za tegna malahelo volaniko zegny. Tegna malahelo volaniko zegny. Fotony ireo gouvernement mahavandy. Izy nivolagna zegny niany, za fa nikaiky olo. Nomaly izy nagnano soi-disant ity projet gouvernement, mais izy nzay raha Antananarivo agnatin'ny coffre anazy tieny nandeha ia. Ino ahaizany raha mandalo a Diogo Charez. Za magnotananareo raha Antananarivo volamena soi-disant nivadiky vy en coffre ministère ino ahaizany raha mandalo Antananarivo a Diogo Charez. Secret ny voniany rahalahy anao. Ino raha hainao? Ino raha hainy? Zegny raha hita maso. Za boka karaha Saint Thomas volaniko zegny.
Je vois je crois ce que je vois. Raha croire koa, raha haiko zio a Diogo Saré zao, izy koa Jean-Luc Diavolojara tsy tao zay efa naty. Zay efa naty. Zava-candidat-ndreo jiaby fa mangalatra départ. Christian Fakanjo mikaiky za, izy mivolagna fa avô intimidation secrétaire anakato volainy, avô intimidation zay hato volainy. Tu vois? Fôtiny tsy miaraka amy gouvernement mandoto, mafia, corrompu, tous. Non, franchement, za tsy magneky zegny volagno zegny. Nde za fidianareo, nde ino raha ataonareo za fa za tsy magneky zegny. Ninaka raha marigny fô. Eko Jean-Luc Diavolojara volagno zegny. Ilesika ile. Zay, ino raha volagninareo tsy jireko. Raha ratsy nataony fa raha hitako tsara ataonao fo, zegny fo jugeko izy. Anareo zio jugeko par rapport amy ratsy manjary ataonareo gouvernement io. Nde rano fo tsy hitany vahoaka. Rano. On est en 2024, olo mijaly rano. Nareo volagna fa Jean-Luc Diavolojara nagnano détournement de fonds, nagnano zegny nagnano anareo magnano détournement de fonds. Ampodiana milliards en paradis fiscaux nangalarinareo jiaby ao. Ampodiana. Ampodiana volagno zegny. Io fo mavita miva problème délestage ao. Problème anareo amezany mamira vatomanga beko, tsisy masaky mivolagna, fôtiny magnapitriky vola agnatin'ny posinareo mamira vatomanga. Izy mangala ty amezana anareo mihina, vahoaka ambelanareo maty. Zegny tsy mety aminaka volagno zegny. Zegny tsy mety aminaka, ary za mi-continuer fo mivolagna. Comme je vous dis, je préfère essayer, même si ça n'a rien abouti, que de rien faire et je vais crever quand même. Za mi-continuer fo. Olo koa fa mivolagna aminaka zenze raha mandalo, za mivolagna. Premier ministre, anao diso. Iska anao mivolagna volagno te, tsy maromaro anao mivolagna zay. Tsy be koragna ataonao, tsy be intervention ataonao, fa iska anao mivolagna volagno zegny, c'est pour dire des conneries. À un moment donné, c'est toi qui dois se taire et c'est toi qui dois partir. Assume ta responsabilité. Responsabilité, au bout de 15 ans, tu seras vite à non. Bientôt 15 ans, à nos premier ministre, il ravite à non, oh. Il ravite à non, oh. Faut dans non voulna fa, ultime voulna fou ma vitara, ou le voulna, in baran vlain Jean-Luc Diavolojara, tu seras vlain Jean-Luc Diavolojara, anaro fou me contraise kune. Anaro fou me contraise. Asanaza ton char. Asanazy ataony mazava, asanazy ataony mahitsy, izy mandeha magnano mendiant tany jiaby mandeha mizaha karakory ampatsara Diogo Sarez. Anareo ndraiky mizaha karakory avoniagna Diogo Sarez, afody usine, afody secret, afody raha jiaby. Voilà. Zay volagno, anareo ny magnano détournement de fonds, fa tsy meriny Diogo Sarez magnano détournement de fonds, ampodiana vola nangalarinareo jiaby, il y a plus de, en 2014, volanko aminareo zegny, il y a plus de 16 milliards de dollars. Ampodiana. Zay boka ireo volagna détournement de fonds, tsy hitandreo amizay raha io, nataonjareo fa borne fontaine izy io. Faut te détournement de fonds karaha ny volaindreo, fa tsy hitandreo fa tsisy preuve boka rô. Tsisy preuve rô tamizegny. Fôtiny bianco fa volagna fa mahitsy compte la commune. Transparent compte la commune. Aboa amizay boka compte gouvernement. Otrino vola agnatiny compte trésor public zio amy gouvernement. Tsisy. Vola elta, volany soi-disant vola, tsisy vola feky boka. Atsika tsy mivolagna misy vola feky boka ao. Donc maiza mentra, maiza démissionner. À un moment donné, maiza démissionner koa nareo. Fôtiny anao mamono Madagasikara io premier ministre, anao mamono Madagasikara io, anao tokony nagnamia conseil amin'ny Andry Rajoelina, fôtiny anao fa nitondra tamin'ny hery
anao zio mitondra 5 ans tamin'andro radio zio anao mikoma tokony namezanao conseil izy raha tsy manjara natao mais anao mpamono Diego Charez, anao mpamono Madagascar fa tsy même pas Andry Rajoely mamono Madagascar io fa anao fotiny anao avo pressa ato ami Mamirahavatomanga tsisy raha vitanao amizay boka avo presseny Mamirahavatomanga karaha zegny ne ataony dealer karaha zegny. Pour moi c'était un dealer Pablo Escobar jiaby anao koa dealer agnatin'ny lohako e fotiny fa nohaninao boka vola Mamirahavatomanga anao amizay boka tsy ambela Mamirahavatomanga zio izy koa tsy magnano asanazy ratsy io anao tsy ambelany boka zegny izy io anao amizay tsy tafiboaka anao tsy tafiboaka tsy hainao amizay raha ataonao anao mamorogny dossier anao tsy hainao mavandy anao mamitoka vahoaka anao tsy hainao feky raha ataonao boka zegny anao tegna mamono Madagascar io zay olo midiko ao amizay iry bora réglage pressenao ato iry Justine Maxime pressenao ato mila magnano asa maloto ataonao jiaby amizay ka ratsy amy vahoaka malagasy amizay vahoaka Diego olo jiaby amizay ratsy zay mivolaniko premier ministre alohany anao mivolagna mba mandinia hely comme dit les français tourne 7 fois ta langue avant de dire des conneries parce que tu dis des conneries à chaque fois tu parles tu dis t'es un grand malade pour moi t'es un grand malade pour moi j'ai voulu ça mais pour moi t'es un grand malade à dire des conneries à accuser le maire Jean-Luc Javuljar Mavandi attends direct à accuser boka à ambassade de France mandia non boka Tananarivo anao fa tsisy raha hainao eto Diego Charez volaniko zegny anao tsisy raha hainao eto Diego Charez direct anao mandeha amin'ny ambassade de France ary volagna bon anareo mavandy izy ty aboanao vola facture fa ity projet ny gouvernement ty ny pays-nay tamy projet nataonay amy commune Diego aboaka zay ataova boka transparence ataova boka ty volany boka nataony gouvernement nagnano nagnamboatra Diego Charez aboa boka aoleko anao mikapokapoka anao mivolagna aboa directement ty signature ty déblocage ny vola ty boka gouvernement nagnamboatra Diego Charez nagnamboatra bazar nagnamboatra raha jiaby aboabaka igny io possible zay matoka anao fa possible raha zay mety vitanao fotony anao mahay mamoroporogny raha boka zegny premier ministre tsy olo jiaby volaniko aminao zegny andeha kadalainao tsy olo jiaby andeha kadalainao Mamirahavatomanga fo mavita mankadalanao ary anao fo vitany ankadalainy Mamirahavatomanga de anao mivolagna fo volaniko zegny olo jiaby fa mitokiky fa hain'olo fa andeha volagna raha vandy koa i premier ministre ty olo jiaby fa menitra premier ministre boka Diego fa mamono Diego anao mamono Diego volaniko zegny zay volaniko izy koa maire io tsy teo zanahary volaniko izy koa maire io tsy sagnatsiany vava monsieur le maire tsy mitondra eky Diego io nareo mivolaniko zegny mahita fa fatinareo hoaninareo sérieux fatinareo eky hoaninareo io fotony anareo vonen'ny premier ministre miaraka Mamirahavatomanga io anareo amizay fampihina ao fon'olo tsy manjary io c'est des mafieux corrompus des dictateurs ino raha volagninareo aminakahy volagny menacinareo tsy jireko za tsy mijery menacinareo volaniko zegny voilà bon je vous laisse bonne fête de l'Ascension demain zegny volaniko aminareo mare za misy défilé atao za mikoragna koa amin'olo maventy aby io za mikoragna zegny hoe volaniko fa premier ministre antsika ty zalahy tsy olo mety atokisagna en 15 ans vandy fo raha nataony tsisy raha vitanao
tsy izy raha mitabe zava vitany edy. Izy koa fa nisy projet gouvernemental zegny boka aboa karaha ataony président nivolagna fa ty za nagnamboatra téléphérique naboakany ty vola nagnamboatra téléphérique. Aboa aminay fa gouvernement nagnamia vola nagnamboatra bazarin'ny Diego. Aboa aminay fa gouvernement nagnamboatra lalagna Rue Colbert mandeha jusqu'à Philbert Tirana mandeha tany jiaby. Aboa zay boka. Anao premier ministre, anao mavandy, anao mpamono malagasy. PM, mpamono malagasy. Sur le compte de Mamravatmanga. Zegny no PM. Anao tokony menitra. En 15 ans, anao koa fa tsy navita raha, anao miala. 15 ans, anao tsisy raha vitanao, anao mandeha mandafindafy tanin'olo jiaby ao, ka ianao ro député aby io, mila miaraka Mamravatmanga. Raha méritenao, c'est un poteau. Raha méritanao, volaniko zay poteau. Fôty raha ataonao fa tsy mety. Raha lanao mamono secret-nao. Amy compte-ny Mamravatmanga koa. Raha lanao avanao jiaby miaraka aminao jiaby mamono nosy be, mamono ambilo be, mamono zay tany tsara boka avaritra nandeha nivonianao tsy ataoko mpamono malagasy. Tsy premier ministre, premier mpamono malagasy anao. Raha jiaby ne hainay zegny. Nomoana anao masaky mivolagna, nalefako boka vidéo io. Anao zio volaniko mi-adresser directement amin'ny ambassade de France. Anao mivolagna directement amin'ny ambassade de France fa gajenaro edy Jean-Luc Diavolojara ty fôtiny izy mavandy resaka projet PADEV, resaka projet PQ. Or que izy io projet ny gouvernement ataova boka zegny izy koa anao lehilahy marigny. Ataova boka zegny izy koa anao lehilahy marigny. Eko anao tsy lehilahy, fôtiny anao mitorogno angovinao, anao mitorogno fa anao au pouvoir, anao mankadala olo. Olo andeha ambanimbany anao, olo andeha fitifitanao. Io tsy Andry Rajoely mamono vahoaka malagasy volaniko zegny. Tsy Andry Rajoely mamono zay boka avaritra tsy fa anao mina vola Mamravatmanga, anao karaha dealer volaniko zegny. Nahazo vola be anao, tsy hainao amizay karakory ataonao hiala ao. Misy contrat boka amy lohanao nataony Mamravatmanga io. Misy contrat ny amy lohanao. Zegny tsisy olo tsy maefa, anao tseky niala ane. Mamravatmanga tsy nagneky. Anareo miaraka amy président ny mêlé Tatoamasina. Tsy nagneky Mamravatmanga, fôtiny Mamravatmanga misy raha tadiavina aminao. Mbola tsy vita mission nazy. Mbola tsy vita fangalarany volamena, mbola tsy vita fangalarana tany. Zegny mission Mamravatmanga. Anao amizay avocat du diable io. Anao amizay magnano asa ratsy jiaby io. Za koa anao miala anao. Tout simplement. Miala moramora fa tsy vita koa vita. Fa voky anao. Fa sakaramo azovy olo tsy nabogninao nangalanao presque 4 hectares tanao. Azovy tsy nabogninao anao. À un moment donné, fa voky anao, miala moramora. Faut-il attention à ne pas dépasser la limite rouge. Trauma est grave amizay. Zegny volaniko, izy koa fa koa gourmand loatra, mandoa. Tsaonao andoa. Raha ataonao fa trop. Raha ataonao fa trop, niany ataonao menasy meranay, ankadalainao meranay, mais miala. Azova tsy mahay raha ataonareo. Anao volaniko zay, tu es à la botte de Mamravatmanga. Olo jiaby fa mahay zegny.
tu es la boîte de mamravatomanga, donc mila mizaha koa anao azovy olo mavita miaraka aminao, proposenao vola izy faut te mamravatomanga ato magnamenao vola, ato magnamenao vola, fa kazangalarigny vahoaka, kaza intimidegna vahoaka. Zava raha ataonao anosy ao, tu vois, azovy miaraka amy député labananao, hein, azovy magname pression izy, tsy anao otriny vola fa nazo avance ro andeha angalatra tanin'olo anosy be ao, azao mba tsy mahay raha zay. Mbo mahaiza megnitra anao premier ministre mpamono malagasy mahaiza megnitra, un moment donné miala eky anao fa voky, rahalanao fa voky, mialahy amizay, tegna miala. Fôtiny raha ataonao tsisy raha pare volagno zay, tsisy raha pare, izy koa avaratra ao tsisy raha pare, anao mamono zay boka avaratra, anao mamono zay boka avaratra, olo jiaby fa mahay zegny. Anao ataony Luc Hervé chien de salon io, ary marigny raha ataony, raha marigny raha volagniny, za tsy magnasa volaniko zegny fa marigny raha volagniny Luc Hervé, izy koa fa mivolagna fa anao chien de salon. Zava Christian Fakanto manikaiky zany moaly secrétaire anakafa ny nataondreo menasy volagniny, hazalahy volagno ino zato fa ataondreo intimidation fa hitanareo fa ingia io fa commence mafy aminareo, avizonareo izy mila andeha éliminenareo, karaha ataonareo mielimine monsieur le maire Jean-Luc Javolodrara io, fa hitanareo fa adiego misy raha misy vola midiko ao, misy raha madio ao, misy tsy tianareo raha milamigny. Niana ataonareo fa projet gouvernemental adiego, projet PADEV, projet PIC, zavanareo amin'ny internet raha jiaby zay, izy koa mbola misy olo mifamatra direct alevanareo telefonareo kahinareo ambassade de France agny, izy magnazava izy aminareo, fôtiny izy fa nagnano video tô miaraka normal volaniko zay, izy koa fa magnano raha amy tanàna tsy misy tsy maintsy misy laval de ministère, tsy maintsy misy lavaliny commune. Anareo mahita fa projet ministériel tsy haiko développement, non, igny volaniko zay zavanareo amizay ambano financé par la France et par la commune de Diego Suarez, commune de Diego Suarez miaraka la France mifinancer projet io. Tsy mazava aminareo, projet financé par la commune de Diego Suarez et financé par l'ambassade de France, la France. Zegny atao projet PADEV, projet PIQ. Hitanareo mazava loatra raha ataon'ny Jean-Luc Javolodrara io, mazava loatra, madio raha ataony jiaby, anareo amizay magnasara dala. Andeha ataonareo porte plainte détournement de fonds, tsy hitanareo tsy hainareo karakory détournement de fonds zay, fôtiny raha zegny fa vitanareo isan'andra magnano détournement de fonds io. Ampodiana milliard anay volaniko zay, 16 milliards volamena jiaby alefanareo isaka tonne mandeha presque par jour, ampodiana boka. Amare volaniko zay miva problème io délestage, miva problème rano, ampodiana boka volanay, ino e volanay, fôtiny zay magnefa impôt, za magnefa impôt Diego Suarez zao volaniko zay. Voilà, zay tsy hitandreo le détournement de allô ataontsika borne fontaine fô, ino mba raha jireny Jean-Luc Javolodrara resaka borne fontaine, ino ohatrino vola midriky zegny, olo nagnano izy tokony zavanareo, olo nagnano izy zegny motifinareo andeha arretenareo izy resaka borne fontaine. Bon, merci aminareo nitandregny, mais PM mamono Madagasikara, sérieusement PM mamono atsika boka avaratra, PM mamono atsika boka avaratra, mavandy, mamitika, c'est un grand corrompu,
c'est un mafieux, c'est pas un mec de confiance. Franchement, en 15 ans, tu seras vitani. Donc, franchement, anaro, kaza min vulnganazi, kaza matuk vulnganazi, zay olo mivol, ro fa mangalatra départ resque élection communale io, olo jiaby fa mikaiky za fa zay, ya, raha jiaby mandeha Diego fa tsisy raha pare ao. Donc, kaza matoky anaro. De toute façon, gouvernement io tsy ela, io tsy maintsy rongona fo io. Io tsy maintsy rongona fo. Io tsy maintsy rongona. Fa raha ataondreo fa dépasse limite ro. Io tsy maintsy rongona. Limite-ndreo fa trop dépassé. Zay mivolaniko, merci aminareo nitandregny, week-end comme ça. Donc, atsika koa fa mahita, misy raha mety volagnina, atsika mivolagna fô. Atsika tsy mavozo rô. Atsika tsy mavozo rô. Rô misy pouvoir fa, atsika on a le cœur. On a là. Tu vois? Zay mivolaniko, y'a que ça qui commande. Atsika roe boka. Toi, tsy hitanareo. On est deux. Fitiavagna io. Ah. Iska tany andianako karaha io fo ataoko. Je suis les deux. Je suis les deux et j'aime ça. Et je me battrai toujours pour. Voilà. Vive le peuple malgache blanc. Il faut pas se mettre à genoux devant ces gens-là. Ne vous mettez pas à genoux devant ces gens-là. En Arodangambocha Madagascar, vous devez vous lever, se battre tous les jours. Comme je le dis, Issananza zamiad fou, j'abandonne pas. J'abandonne pas. Quand vous avez quelque chose dans la tête, battez-vous. Battez-vous et foncez. Foncez. Faut jamais abandonner. Zim Vlanco. Merci à tous.